ekero ekura yare gwakwiyiga yageturi tukoria Alhamis igoro ye finance bill ya 2024 bigarenge isiko yense amatuka atatu nyuma ritukerige ebiri yatarakira chikura eko garaba na inchi abange ngobori barenge ngaima county yare igakire yes igakire no but ekwerende neringa engana neringa tarenge ime ya Kenya nande tarairana ase bari bakoboria elinde tumanye nga mwishimiwa when she's back ekarara irane maybe abari kyamangana batake kumanya nga umusimamo enga yore na rabi kuranya kuru this chiweli lakini turende buna office niko togote banga mwishimiwa tarenga orekere bige yare wetwa ekara iranire na liara irane libori ezo ingana lya kabere ase ebikoro biri byakoregete igoro ku moisonde na igoro moroche office yo gese the GBV center ne akira magena FNC ne bunire asamanda mana aliarenge igora kura une kyombegere goro kujenzi gese abana manaji baliye bigoriye bike mbajete nabarenge abange bakatelena geita bakarogake bakaroti bararuta magena una yabeta sichise mojida se ito ya Kenya lakini ndo togote abanga gusaria magacho kuna ya serikali taribo chiko onde kwenzi faida ya koleta sare nene na ande abandi barorora nyoro babikubwa tuguna abasigari bari kiti statement batireni gotogote abanga wetera se office umushinga mama counting incident yabete it is quite unfortunate eko baraiga gusi ntona ritutwara kisegi chinga kuneje koramagena yare korutwa ayande nabagwerede kigari ayande rucagate birore by'enyumba ayande nabari wikero umuntu orenge innocent abanyore bwaki ndigena lakini rene niko togote banga ntwanyorete any incident rende gesomuntu ndubwage turigena enyo ebirore byatire bitari bike neri togote banga twagikiri nganeye twatebire una tokogenda uchi amatuka bosyo mangana ya igatabase koba nabasaye baito babase gutume kubobe asigoro ya mangana aya iga siasa usumana siasa gese muntu ndubwensi ora isaranse sema batebi ngagenda asigete mokorege ntugete gakora tirikoreta faide nde yonsi asiki family ye chiga chitu ono tigange na madam chair nera kwana inchesio cha Justin office managers office yo mugumanda nilingana lyarenge lyo chano linene itukuria igoro ekero abana baitu ekebori ya chirege koro kwa Gen Z bali kokora maandamano nande tuwamanyete nga maandamano ayagarenga yomorembe kiagerane haki ya kiro muntu ekatiba yeito meto musugore kiro muntu anyare ko soke para na kuandamana lakini ekero yeigete chingaki naende bagatonchokera tukanyara parlamentu twabwate ingana linde because umongina umwishime wa Honorable Doris tarenge imeyense igasogete baada tuarule sombo kwa launch ya mache akagenda asechense cheisiko intuntu kunyara kumukwanera lakini egento kero kimanyete umongina obero gotenena na mwananchi wa kawaida asa mangana mange nonyana alia sensemo ya parliament mwabere mokorora okurwanerera mwananchi wa kawaida igo boika ari kuirana maybe ayulibaga neranya ari kuiraneria amangana aya buna umurai bwa bange bari bamuchorete kurubisi igo ntotageti kumukwanera intwe buna abutogo kolembere munse yaye lakini twari gusaba tutwarogotoereru na kubwa mono tomo yari bagachinga kiara irane naende moche ne kamera iga musibwe kamera nere na iranerie kiagera nere tachorete naende nare gukwana ngaga kikitogo kora maandamano tigatonya kore asencherere yogotoereru and they are very peaceful nto baise go destroy kende yonsi kiagere bintu bune bimoroche birole bibyo bete destroyed in taxpayers money nande ni ntuto wocha ko bichi besechi nande chirosi ebintu bitali ebyo mongina Doris dole aka komentera ali tukelirie igoro ekero amandamano arenge nabera nyarekane tobe tukungacha abana baitu bari bare gukora amandamano ya amani ebikundi mbiro byarengange bibere bitatu ebinde bitarenge byare bwesoya asege abana bari abakokunga Gen Z igo ababisana abange basweta asege kundi keriki abana baitu babwata amandamano arenge yo morembe goetera asege kundi keria bageso ime na barabu bagachaka kuruto morembe kiagera abantu asama tukaetire babeire bakoleta obobisa na mangana atari yekene asobisi yeito so igo tware goteba nk'abantu baria basweta asege kundi keri abana baitu bare kuandamana
bageswa yana barabu bakero kajensi na gocha kuruta magina ase obisi yeitu twabasabira ase chinchera chiobuororo naende tokubatebiga ancha mutigero umweshimiwa libaga akoro omorembe timo baise kuebisa maega ya maandamano y'omorembe koleta distraction ase ebinto byarosiwe ese county yaitu ya Kisii okuna kukware ngogosaba korwa service yaitu mabugate amapanga arikire ng'a kwani tonya utaki tunyeshe kwa amani denekero tukinyora umukienyo yoiga buno ogochikoera mweshimiwa natenenerete sanitary pads distribution wetera national government wetera ministry of education ne office yo women rep aga supply sanitary towels to all primary schools echo abana abanyaruka bari grade 5 to 8 bare konyora several packets of sanitary towels so terikene ng'a omweshimiwa sebalirende bare gotebanga eso omweshimiwa bwakire yes or no nakiki twatebanga ekero bwekero manya nachire natebe musimama yosore lakini nagenda to support abana abanyaruka bari school cha primary secondary na high school amangana sanitary towels distribution amangana ande buna wheelchair tricycle supply distribution inero negenderete mirobiri nero egenderete nande metienye ya uchigosyo yogo supply more because she's akara chire nsi bune iya isikota chiti ororo gwa kuri starige se gwa continue igachete kurigia basani na abasani na abairi bari bakomokonya korete ibintu buna tricycles and wheelchairs because under the kit keria bwate gianga fungeri goisana okora magani ya yonsi so ibintu binga bune bina byako gendori giekara retire erindo mana koretera abantu it is good also to note akikira bateba buna twarigereiri kurumo isonde na mitandao ya kijamii ebyombe mbiroro byarorokanire byabwate agenda ngao byatagete konia ekero litukerire igoro buna twarenge bari twarenge gaiga ntwabwate kiombe kyarwete ko bwensemwa ya rugoro ya Kisii National Polytechnic ekiombe kende kyabwate abanga akegekaru ko bwenseme ya Diplos gocha buna bari bande twatene ine isikoga igase petrol station ntwaro tinge kiombe kyarwete moinari na bubabwate a bit violence gekorege kyarwete ko rugoro kyabwate abanafunzi bande batenenetega bakanyegarie geitakeri bagasoka bagansa gutira ekero batira ekiombe kende gegacha kero kigatene na gaiga bagansa gwake geita chintacho ekero bagi aga chintacho na bubayire tiorobago na kurutamage na gochaga ngo tware gosabaiga nande this is a request y'umushimi wa komeki umushimi wera ni gategete gukorera abana inchi ba Kisii county ya magendero ase kitikeri kia yabwategeke abasani bali yakurigi osaberera neba nechianga chi wheelchair tricycles nebinto byonsi igategete gukora amagendero buna konyara so ase bali bande babwate another political agenda batagete gutumeka abantu gete bebise asa abantu bande linde to spearhead the agenda igotoko batebe nganga neyu mutetakeria ase chinga kichiga nande tetakeria ase Kisii county because abana inchi abaiga igo batete bakorerwa magendero igo never from any political dimension bantu bali ba funded because ntwaro some political figures abande ba bisetase abana abume abande bagotaka koero kororokana lende ngana bwabaya batete koena na banda manaji amachi amabere linde banyu I think it was a bad picture because ekarokonyora some few MCAs abande I will not mention names bara sejen sigati timati bigori byabonga ibiberete lakini it is a bad image because babu atati ya political agenda batagete ko yekore rigoro igo twagikerie ngane yitwatebire mangananga buna yutaganire ase Kisii county because this is a very peaceful county nabasaye barega igabonsi pi bari gisukuru bari bakorire batete chigati chitoke babe empowered baye guchigasa chebyombe baye guchibasa libegendera na bari sukuru basoma ina re message kurwa office y'umuntu